Hola a todos, bienvenidos a un nuevo video en mi canal. Bien, ¿dónde está el tipo? Pero es que no puedo pasar por ahí, pues es como un punto cerrado. A ver. No, sí, debería. Aquí estaban los bichos grandotes. Nivel 16. Son varios. Lo bueno es que llegados a tales zonas ya no siguen peleando. Bien. ¿Dónde está? El tipo. ¿Será que estaba por el otro lado? No. Hola. Good evening, Zhao Shu. Wang Shanghao, Dr. Reed. It's good to see you again. What are you doing with your time, now that you're back in Whitechapel? I've decided to help the poor and sick of the neighborhood by handing out medicine. That's very charitable of you. But why do it at night? I've noticed that the most desperate people tend to go out after dark. Hence my presence, to help them when I can. Giving out medicine? How can you afford to do that? I am a rich widow, Dr. Reed. My departed husband left me enough money to last the rest of my life. I can spend some on those who don't have any. Why don't you move to a better neighborhood? I thought about it, I confess. To go back to the same empty home every day still hurts me a lot. Why stay here then? I am a woman of habit, Dr. Reed. And for now, I am happier being useful in a familiar place than I would be anywhere else. How do you feel now that you're back in Whitechapel? I've decided to follow your advice, sir. I won't forget the dead, but my efforts will be for the living. Try not to lose yourself in the process. I've seen patients deny their own pain by focusing on the pain of others. To be completely honest with you, I am also doing this for myself. If I'm destined to survive this epidemic, I need my life to have some purpose. Respondimos bien. Do you still think about your Respondimos bien. departed husband? Of course I do. I'll never forget my beloved Matthew, but how do I put it? Now I miss him more than I want him back. I know what you mean. And I think it means you're getting better. Maybe death will take me the way it took Matthew. Without warning and without mercy. But until then, I live on. Goodbye for now. Bien. ¿Dónde estaba el tipo? Por acá. Este. I will end up another drunk arse on littering the streets. Not me. ¿Dónde está el padre, weón? ¿Se me murió? No. Bueno, a ver, hablemos con él. Capaz que se me murió el padre, loco. How are you, boy? I'm not your boy, all right? Now piss off.
I found the recruiter you were expecting. He's dead, but he carried a note. The Wet Boot Boys have accepted your application. I knew it! I told you I was tough enough. I'll be free soon. You're being manipulated by these criminals. What's worse is that you're clever enough to know better. You're all fancy words, none of which concern me. Go worry about someone else. I'm fine and I have a future here. No tenemos nada. Have más. you... Never... Goodbye, young man. Ah, necesito el padre de este tipo. Ahí está. You've wasted your... Esta. Good evening, Benjamin. I'm afraid You don't seem well, Benjamin. I always feel ill, sir. I can try to help your body heal, sir. But you must stop destroying it. The war destroyed me, Doctor. A ver. You don't seem well. No, thank you. Your medicine does it. A gun, alcohol. ¿Qué está haciendo este? I won't end up another drunk arsehole littering the streets. Not me. Bueno, las casas están abandonadas. ¿Lo puedes culpar? Bueno. Bien. Vamos con los demás. Tenemos que cuidar a mucha gente. The Swanborough cordial can be the answer to all your problems. Good evening, my dear colleague. Have you any news on... It seems her dispensary is... Oye, pero... No me desbloqueó nada. I'd like to see what kind of medicine you're selling. No, y eso que llevamos 1:20. Pucha. No, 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 no. Creo que se me van a morir algunos personajes, loco, me faltan pistas, pistas. Creo que los otros estaban por acá. Sí, acá. Debe ser porque inicié... Come on, Barrett, you know the game. You pay for peace of mind. Fancy de buying nuevo. something, sir? You never... Do you have any new... It appears, Do you need help? to be honest, I'd prefer you take a look at my stuff. I don't quite agree, but I won't argue with you. Please, take this. You'll feel better. Really? Free? Don't take it personally, but charity usually comes at a price. Human nature being what it is. Pero no somos humanos. Right then. Show me what you have. Ah, no me muestro los putos gatillos. Podríamos comprar. Oh, me duele. Me duele la estima. Este también está cansado. Oli. Salió You dijo nada, again? me quedé cuando llegaste. Hablaste con What la do you want vampira y this la pantalla time? roja. Can ¿En I serio? offer you my medical expertise, Mr. Peterson? Keep Salió your medicines bastante for información. others. There is a thin line between pride and... All right. I'll Me falta. Have you reached... I'll s- Goodbye, Bien. Mr. Peterson. Llegamos al hospital y fuimos a hablar con el director y resulta que los cazadores de vampiros tienen el ojo puesto en el hospital y nos vieron. Sabes que somos un vampiro, por lo tanto estoy segura que dentro de pronto van a atacar. Pensaron que teníamos vampiros en el interior porque escucharon a la señora, ¿cómo se llama? Esa que se cree vampiro, quejarse de que quería sangre y huevadas.
y bueno, empezaron a quedarse más tiempo a investigar y lo vieron a este, así que nada, pues. Otra cosa es que un personaje, no sé si te acuerdas del cura que estaba al principio del juego, el que salvamos, que lo mordió un Skull, el primer vampiro contra el que peleamos. Bueno, resulta que dicen que atacó a una paciente y la mató, pero no encuentran el cuerpo, así que dicen que se la tiene que haber comido completa. Pero entre nos lo encuentro muy sospechoso. Muy sospechoso. Good evening, Mr. His father. Have you any friends? No. But I have a disciple I see as my son. He is so devoted. I sent him to preach the good word in the heart of this corrupt ¿A dónde lo city. mandaste? Ay, qué gente estúpida, weón. Where did you send him? I sent Samuel to the Stonebridge Cemetery, where the pestilence and evil grows night after night. Hola, Andrés. Buenas. You sent him on some preaching crusade during the epidemic. As a true believer, Samuel will fear no evil while he walks through the valley of the shadow of death. Yo, con todo el respeto que me conlleva a la gente que cree que es religiosa y que tiene una fe fuerte y profunda, pero estas cosas se van a la mierda, hermano. Have you recent news of If you propagate the devil's work, you will perish by the devil's work. Such is the law of the Lord. Qué viejo de mierda. Don't you fear getting sick? Faith gives me all I need, my son. No doubt your faith will prevail, but let me give you some extra protection. Y como against the estoy, devil's más bella work. que nunca. Medicine. Lógico. Blessed be your generosity. I have had enough for tonight. Goodbye. Ah, no puedo hacer mis poderes psicotrópicos aquí, chicos. No puedo curarme. Bueno, ¿cómo van estos jueves? Bien, me falta esto nomás, po, con la migraña. Qué cura de mierda, weón. Recupera el cuerpo de Samuel, lógicamente. Está más muerto. For there is no protection against Aquí no me puedo teleportar. malevolence and trickery. ¿No te da vergüenza, loco, mandar a morir a la gente? You are blinded by your thoughts. Pay me a glass and I'll be gentle. Pay me a bottle and I'll be nasty. Okay. Good evening, Christina. Change your... What do you know about nurse? 2 girls I know went to the dispensary yesterday. Nobody has seen them since. I worry about them, in case bad things happen. Did you steal Clayton Darby's wallet? Tell me the truth, Christina. Of course I stole it. But I never thought he would come back to look for it. Why did you do it? He seems to trust you. For a time I thought he was different from other men. In the end, he just wanted to sleep with me. Same as the others. Perhaps Clayton is different. Maybe you two should talk. A conversation couldn't hurt. I know what I am and what people call me. I sleep with men for money. If I can accept that, why can't he? No. My future is with the ones I love, not with Clayton Darby. The ones you love. The money you stole is not for you, then. My brother is still in our hometown in Romania. I am the only one who can buy him a ticket to England. Oh. Tell me, Christina, is it worth risking your health and your life for your brother's safety?
He's the only family I have left. I had to leave Romania without him. I can't be happy until he is near me again. Tenemos un poquito de plata, Jonathan. Somos I médicos, understand démosle your algo. concern. I spent many months away from my family when I served on the front Mijito, ¿me line gusta esa in actitud? France. Every time I write to him, I fear I won't receive an answer. It kills me to know he is still there. But what about your life, Christina? Are you so worried about your brother's survival that you'll risk your own? You think you know it all because you fought in the war. But my brother is no soldier. I know. We all understand the risks to soldiers, but we don't necessarily recognize the civilian casualties caused by these conflicts. Yes, wars are decided by rich men who will never take the risk of being shot, raped, or maimed. Totalmente de acuerdo, Totalmente de acuerdo con respecto a la guerra. Does your brother know what you do to earn the money to bring him here? Don't be simple, of course not. And he must never know. Everything will be different once he is here with me. You are a tough woman, Miss Popper. I admire that. Each time I was going to give up, I would look at that scarf my brother gave me. It gave me enough strength for another day. And then, I lost it. Clayton's feelings towards you are romantic and serious. Is this feeling mutual, Christina? That is the least of my concerns, Dr. Reed. Perhaps Clayton has time to think about these things, but I don't. If you had time to question your heart, what would it say? That men are pigs. But it doesn't bother me as long as they pay. Ay, Clayton. Clayton. Goodbye, miss. Estás perdido, Clayton. ¿Hablaste con ella ya? ¿Pero no le entregaste la cuestión? Good evening, Doctor. Can I help Te ves you? más linda que la costumbre. Muchas gracias. Qué ridículo. Do you know that Christina is hoping to pay for her brother to travel to England in the near future? I see. No, she didn't tell me that. But that explains many things. Do you believe she will ever see her brother again? As long as the war rages in Europe, I'm afraid her chances of seeing her brother again are slim to none. Pero hijo de la frula, ayúdala. No sirves para nada. Me sorprende que no le haya devuelto Goodbye, la Mr. Darwin. bufanda. Farewell. Le dimos a este weón la bufanda. Me sorprende que no se la haya devuelto. Puta la wea. ¿Será que no es confiable? Y yo que intento tener fe en la humanidad. ¿Vos qué decís, Juan? Camila no está, ¿eh? No sé si lo han pensado, pero no he visto más a Camila. O Camelia, la que sea. It ain't human! Kill it! Take a breath of it! Muerde. Mátala. No. Mierda. No, los botones. Bien, vamos a buscar el cuerpo del weón que el cura mandó a la muerte. Obvio. Le mandó a morir. Okami, tú que viste un poquito de este juego, ¿sabes cómo puedo subir mi nivel de cautivar? Necesito ser nivel 3. Step away, sir. Don't come closer! Stupid thing! What's happened? I'm taking
El disco está re bueno. Soy tan mala que me gusta. Bien. Vamos a buscar el cuerpo del weón que seguramente está lleno de monstruos. Había una leyenda que andaba cazando vampiros. Resulta que los vampiros eran un montón. Hay un mausoleo, dices. Buena, Chuchito, ¿cómo estás? Más guapa que nunca. Estoy súper encendida. Oh, fire, como dicen los cabros. Hay un mausoleo. ¿Será este? Oh, Cami, I love you so much. Muchísimas gracias, weón. Muchísimas gracias. It's locked, all right. Carnage. Is Father Whitaker's disciple among the bodies, I wonder? This man's far too old to be Samuel. No. By the look of his clothes, this man's a docker. ¿No está aquí? Samuel isn't here. I had better follow the blood trail. I love you so much. Oh, Cami, muchísimas gracias, weón. Listo, aquí estamos siguiendo... Oh my god. El rastro de sangre. Es una cosa poca, ¿no? ¿Cómo carajo me trepo? ¿Cuál rastro de sangre? Ah, este. Ok. Ahí está Samuel. Ese es. As I feared. Samuel no longer preaches the good word. Gracias, Okami, weón. Oh, es como un boss. Es como un boss, no le hacemos daño. Diario personal. Oh, Cami, I love you so much. Bien. Dice que estuve jugando la Playtale 2 y está hermoso. Sigilo al 100. Oh, me va a costar un montón entonces. Salud. Bien, dice fulano. El padre Whitaker es un hombre muy honrado, lleno de compasión y cariño para los que sufren. Sus palabras son todo lo que esta ciudad necesita. Esta noche le he dado todo lo que tenía, mi fuerza, mi fe, mis riquezas. Si no fuera suficiente, sé dónde puedo encontrar más. 5 días después, el padre Whitaker y yo hemos ido a una casa abandonada cerca de la iglesia St. Mary. Era un lugar horrible, nauseabundo. Las ratas se disputaban la propiedad de las habitaciones con los pocos residentes que quedaban en esos pisos en ruinas. La mayoría están enfermos. ¡Qué olor! En el último piso, el padre encontró a un anciano acostado sobre un colchón sucio, tosiendo y escupiendo sangre en un cuenco de madera. El padre se arrodilló ante él y comenzó sus plegarias.
El hombre parecía sentirse mejor. Luego lo ayudamos a encontrar la luz. Lloré entonces y lloro ahora, escribiendo estas palabras, pues nunca había visto un alma tan sosegada por verse redimida. El Padre es un santo. Si no fuese algo insolente, ni una expresión pecaminosa de puro orgullo. Desearía poder salvar tantas almas como él. Es un verdadero honor ser testigo de tales milagros. 2 días después. Esta noche hemos ido a los bordeles que hay a la orilla del canal. Debo reconocer que me preocupa cruzar el umbral de Jezabel, pero hace mucho tiempo que esos edificios quedaron abandonados. Las rameras y las infecciones van de la mano, explicaba el padre, pero sus clientes huyen rápidamente cuando se menciona la enfermedad. En el último burdel encontramos a 2 mujeres enfermas, durmiendo juntas, en actitud pecaminosa bajo unas sábanas sucias. El olor era nauseabundo. El padre dijo que ese es el olor de Satanás y de la enfermedad. A continuación se arrodilló y empezó a rezar por esas pobres almas perdidas. Las mujeres estaban tan débiles y enfermas que no pudieron moverse cuando comencé a echar gasolina a las sábanas. Ahora sus almas estarán limpias y purificadas. Gasolina a las sábanas. 2 días después. El Padre es un santo. No permitiré que nadie lo ponga en entredicho. Debería recibir ayuda y apoyo de más personas. Pero, al igual que los auténticos profetas, está solo. Necesita más de sus fieles. Necesita amor. Una prueba de amor. Mañana volveré al cementerio y desenterraré más riquezas para dárselas. Los muertos no necesitan de los bienes terrenales, pero el Padre y yo tenemos que comer. 6 días después. Esta noche, por primera vez, he estado armando de la ronda. He decidido volver a donde fuimos hace 10 días por si encontrábamos alguna alma ansiosa por hallar su liberación. El Padre ha dado el visto bueno a mi lección, pues el trabajo del hombre bueno nunca acaba y Satanás nunca duerme. Me ha dicho. También ha dicho que, si sigo demostrando tanto fervor, pronto me confiará más responsabilidades y misiones más importantes. Estoy impaciente. Esta noche, otras 3 almas han sido purgadas de toda corrupción. Si no fuese algo insolente, ni una expresión pecaminosa de puro orgullo, me atrevería a decir que vamos por el camino hacia la gloria. Bien, pues cabros. Gracias, Okami. Me has salvado de como 2 horas de estar dando vueltas en círculos. Te adoro. Muchas gracias. ¿Vieron lo del cura, weón? Vamos a hablar con él a ver qué onda. Estas almas pecaminosas del diablo. No puedo pasar. Oh. No estoy segura, man. Despacito, despacito. Nadie me ve. No, nadie me ve, nadie me ve. Me vieron. Puta la madre que me... Ay, aquí es donde están todos, pues weón. Me equivoqué. A ver, concéntrate. ¡No! Bien, uno menos. Cuidado.
Bien. Bien, quedan menos. Tranquila, tranquila. No, cuidado. Mira cómo me resiste, ¡no! Justo. Mierda. Me equivoqué terriblemente de dónde ir. Claro, pues entré por la otra puerta y me confundí. Sí, todo suma. Sí, no, recursos sí, pero me equivoqué. Era por acá, ¿viste? Me equivoqué de puerta. Bien, ¿qué teníamos que hablar con el puto cura? Sí, son recursos. Bien, ya entramos a una zona donde no puedo usar mis poderes psicotrópicos. Mira. No me deja, ¿viste? Estúpido, estúpido. Good evening, Mr. Whitaker. It's Father Whitaker, my son. So, are you still lost in your rational delusions? Tobias Whitaker, confess why you burnt those people alive. I have done what no one was ready to do. I will smite the flesh of the unclean to protect the righteous. ¿Viste? You are just another heartless murderer, exploiting the epidemic to kill with impunity. No! No. The only way to contain the spread is to strike at the source itself. The proliferating sick. You're not the savior of London. You're just a glorified sadist. I take no pleasure in this awful cleansing, Dr. Reed. I am only driven by the thousands of innocents I save each night. Why did you send Samuel to the cemetery, Tobias? What did you see there? I sent him on a vision. A dream of a dreadful and laughing queen covered with blood, sleeping with the dead and feeding on the fear of the dying. A laughing queen dressed in blood. Tell me more. This epidemic is her feast, the announcement of her return. Against her, science is no more than a child's toy. But who is she? She is the mother of harlots and abomination of the earth. She is Babylon, drunk on the blood of the saints. What? Why did you send Samuel to the cemetery, Tobias? I sent... You sent him... Ay, perdón. Good evening, Miss... It's Father Whitaker. ¿Será el tipo del mausoleo? No, no creo. I have found Samuel, your disciple. No sé, la I'm verdad. afraid I have. Bad news. I already expected the worst. 'Cause, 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 'cause
He should already have come back. He is dead, isn't he? Yes, he is now. The epidemic took him. Samuel steadily made donations to our cause. He would have rewarded you himself if you'd found me in that awful cemetery. Please accept this money. Your disciple, Samuel, stole from the dead in Stonebridge Cemetery. I have proof of his crime, and proof of his death. No! Samuel was the best of us. So devoted, so zealous. He gave all he had for the cause. He tirelessly preached the good word. He defiled the dead with his petty thefts. That's how he financed your misguided crusade. Think what you will. When this city is saved, he will be praised for his devoted fortitude. He walked boldly into the mouth of abomination. Your precious Samuel used you. He was an immoral crook. If that's true, then he will be my burden to bear during this endless night. Ok. Tenemos prácticamente todos los diálogos. Have you recent news? I have heard enough for Hola, tonight. Chris. Goodbye. Bien. Bueno chicos, hasta acá el video de hoy, espero que les haya gustado. Si es así, por favor, denle like, lo pueden compartir con sus amigos, suscribirse si no se han suscrito y como siempre les digo, nos estaremos leyendo los comentarios. Que estén muy muy bien. Adiós.